Nina Bobo, oh Nina Bobo, kalau tidak Bobo digigit nyamuk. Nina Bobo, oh Nina Bobo, kalau tidak Bobo digigit nyamuk. Itulah lirik lagu pengantar tidur yang fenomenal dan rata-rata banyak masyarakat Indonesia yang menghafal lagu tersebut. Ternyata lagu pengantar tidur tersebut menyimpan beberapa cerita mistis yang beredar di masyarakat Indonesia. Seperti apa ceritanya? Tonton terus, jangan di skip ya. Hai, welcome back to my channel Ivana Story bersama saya Iva. Sudah dengarkan di awal lirik lagunya? Lagu ini sangat fenomenal di kalangan bunda-bunda Indonesia karena kebanyakan sering menyanyikan lagu tersebut. Lagu Nina Bobo ini mempunyai cerita mistis yang melegenda dan cukup membuat bulu kuduk merinding. Yang pertama, cerita versi Helenina Mustika van Rechnik. Helenina Mustika van Rechnik adalah nama anak perempuan dari Kapten van Rechnik, yaitu dari warga Belanda yang menikah dengan seorang penari asal Jawa bernama Mustika. Belum ditemukan fakta atau catatan sejarah yang kuat, namun banyak beredar di kalangan masyarakat yang mengetahui bahwa Helenina ini lahir pada tahun 1871. Si Helenina ini mengalami susah tidur di setiap malamnya. Tentunya sebagai seorang ibu, Mustika merasa bingung kan? Kenapa ya anakku susah banget tidurnya? Nah, si ayah Helenina itu mengetahui hal tersebut. Bingunglah kedua orang tua ini. Kenapa ya putri cantiknya itu mengalami susah tidur begini? Maka carilah kedua orang tuanya berbagai cara agar si Helenina ini sembuh dari susah tidurnya. Pada suatu malam bersenandunglah si Mustika seperti ini. Kira-kira seperti itulah. Aduh, merinding gua. Mungkin karena Mustika ini seorang penari kan, jadi dia itu sering mendengarkan lantunan musik, irama, jadi terbesitlah di pikirannya untuk bersenandung gitu. Alhasil dari senandung irama tenang tersebut, si Helenina ini mulai terlelap. Lama-kelamaan dipakailah setiap malam untuk menenangkan atau membuat si Helenina ini tertidur gitu loh. Dan si ayah van Rechnik yang mengetahui si Helenina ini tertidur lelap setelah mendengarkan senandung itu, memintalah kepada sang istri Mustika agar membuatkan lirik dari senandung tersebut. Hingga akhirnya diperolehlah lirik judul Nina Bobo yang ditambahi kalimat menakut-nakuti, yaitu digigit nyamuk. Diceritakan bahwa pada tahun 1875, ya sekitaran umur 4 tahunan gitulah cuy, si Helenina ini sakit panas yang membuat dia itu menangis setiap malam. Saking panasnya ia sampai kejang, ya kalau kata orang sekarang step gitu ya. Kebingunganlah kedua orang tuanya ini sampai berpikir tidak ada cara lain yang mudah dilakukannya kecuali menyanyikan lagu ini sambil berharap bahwa anaknya itu cepat tidur. Tapi nyawanya tidak bisa tertolong. Helenina meninggal akibat demam itu pada tahun 1878. Ya, Helenina sekitar umur 6 tahunan gitulah cuy. Berarti lama juga ya sakitnya.
Tentu kedua orang tua Helenina ini sangat terpukul atas kematian putri kecilnya ini. Seminggu setelah Helenina ini dimakamkan, kedua orang tuanya ini mengalami peristiwa yang tidak masuk akal. Ternyata tiba-tiba Mustika menyanyikan lagu Nina Bobo. Sontak suaminya itu penasaran kenapa istrinya menyanyikan lagu tersebut. Mustika menjawab kalau dia mendengar suara Helenina ini sedang menangis. Entah karena guncangan psikologis atau gimana gitu ya cuy. Secara kan anak pastinya ibunya ini akan ingat terus. Apalagi anaknya ini meninggal pas lucu-lucunya. Tapi anehnya si Mustika ini masih terus menyanyikan lagu ini hingga bertahun-tahun sejak kematian si Helenina. Pada tahun 1929, si Mustika ini meninggal dunia. Dia meninggalkan suaminya seorang diri di rumah itu. Serta banyak masyarakat dan di dunia maya atau di internet mengatakan bahwa arwah Helenina ini sering menghantui ayahnya. Bahkan sang ayah sempat terbangun ketika mendengar tangisan anak kecil. Lalu anak kecil itu bertanya, "Kok papa enggak bernyanyi buat Nina?" Ih, serem juga ya. Nina Mitch ini adalah anak Indonesia yang secara mendadak seperti orang kesurupan, seperti menjerit, mengumpat, atau bergerak tidak terkontrol gitu loh. Keanehan tersebut berulang setiap malam, hingga pada akhirnya ibunya ini terpaksa harus memasungnya agar tidak semakin menjadi. Sebenarnya ibunya ini sedih melihat anaknya ini harus dipasung, tapi sang ibu melakukan semua ini demi kebaikan si Nina Mitch ini. Semenjak bertingkah seperti orang kesurupan, berat badannya itu menyusut dan wajahnya itu memucat. Sang ibu semakin sedih melihat kondisinya. Nah, pada satu malam keajaiban pun terjadi. Nina berubah menjadi tenang. Dia tidak menjerit lagi, tidak bertingkah di luar kendali lagi, tapi dia menangis sampai sesenggukan. Hingga pada akhirnya sang ibu memeluknya. Dalam pelukan ibunya, Nina meminta untuk dinyanyikan lagu pengantar tidur. Dan Nina pun bilang bahwa dia merasa sangat lelah. Sang ibu lantas menyanyikan lagu Nina Bobo. Nina pun tertidur. Kagetlah si ibu. Siapa sangka momen itu menjadi momen terakhir si ibunya ini bisa merasakan memeluk anaknya. Nina diketahui tertidur untuk selamanya. Selepas ibunya menyanyikan lagu Nina Bobo, Nina pun meninggal dunia. Begitulah cerita yang beredar viral di masyarakat dan di warganet tentang asal-usul lagu Nina Bobo yang dikisahkan oleh Helenina dan Nina Mitch. Meskipun lagu Nina Bobo ini tidak memiliki dasar yang kuat, namun terus-menerus dibicarakan hingga menjadi legenda. Gimana cuy menurut kalian? Benarkah cerita tersebut? Atau hanya mitos? Atau hanya cerita turun-temurun saja? Komen di bawah ya. Oke, sekian dulu cerita kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa bantu subscribe agar Iva tambah semangat, like dan nyalakan loncengnya agar mendapatkan notifikasi video terbaru dari Iva. Oke, bye-bye.